Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaweta kana ũtongoi wa Kenya Kwanza silikalĩnĩ ndwĩ na ũndũ o na ũmwe na mawoni ma andũ ala mate silikalĩnĩ vamwe na kanisa. Aineenea ũthaithinĩ kũya kauntinĩ ya Kirinyaga, Kindiki nĩwaneenea mathĩna kauta ala mekumbĩlĩte mĩlati kĩvathũkany'o ya Kenya Kwanza, ũmwe wĩ mũlati wa kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA, vala waasya mathĩna ala mevo nĩmeũthĩnĩkĩwa mĩtũkĩ ngwatanĩonĩ sya vamwe. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti mbeange. Mũnini ũyũ wa President Professor Kithure Kindiki aineena kauntinĩ ya Kirinyaga nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya ũthaithi, aweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩ na thĩna o na ũmwe wa ngalĩko ila ingĩ sya makanisa na ite sya silikalĩ kũendeea na ũkoso wa silikalĩ kana kũlũnga maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ ĩno ya ũmũnthĩ. Ama serikali iliyopo sasa haina vita vyovyote na kanisa. Sisi tunajua ya kwamba serikali za kiulimwengu, serikali za hapa ulimwenguni zinaongozwa na wanadamu, na wanadamu saa zingine ile bidii yetu haikuangi kamili. Ni kweli ama si kweli? Bidii ya mwanadamu haikuangi kamili. Kwa hivyo tuko wazi kupokea maoni vile tunaweza boresha utendakazi wetu kama serikali ili mwananchi apate manufaa zaidi. Na sisi tunapokea maoni ya wananchi, maoni ya kanisa, maoni ya vikundi visivyo vya serikali, maoni ya vizazi vyote. Mathĩna ala mevo ma kũlũmĩĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, walany'o mweũ wa SHF, Kindiki aweta kana nũkwĩthwa ũithĩnĩkĩwa na kũwaĩlya na kũĩkĩĩthya kana nĩ mũlũmu kwĩthwa nĩ ũmwe katĩ wa maũndũ ala mekwatĩtw'e nĩ ene nthĩ aingĩ vaa Kenya. Vau aweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũendeea kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ, no kana methĩwe ma kwaĩla o tondũ methĩĩtwe mayathana ĩvindanĩ ya ũteti. Katika miradi ambayo iko ya serikali, kuna ile lazima tutie bidii zaidi. Kuna mambo mengine, programs zingine tumeanzisha kulingana na ile manifesto tulikuwa tumepeana. Mambo mengine yako na matatizo hapa na pale, na tunasikiliza, kama vile rais alisema jana, Mheshimiwa William Ruto, tunasikiliza ili tuhakikishe ya kwamba miradi ile ya serikali ambayo iko, ile matatizo kidogo kidogo, ile ambayo kanisa inasema irekebishwe, watu wengine, mashirika mbalimbali nasema yarekebishwe, watu wa Kenya wanasema irekebishwe. Kindiki ĩngĩ nĩwendekethya vata wa mũuo vaa Kenya na vata wa kũkosoa silikalĩ na nzĩa ĩna ndaĩa na ũlũngalu na ũmĩlu mwingĩ, kĩndũ kĩla waweta nĩkĩtonya kũtetheesya kwaĩlya ũthũkũmi silikalĩnĩ na kũlinda maima ma ũlũsani na wanangĩko wa malĩ vamwe na ilovia na ene nthĩ kũthũkũmwa na wĩananu isionĩ syonthe sya Kenya. We must protect the unity of our country. Na ile kuboresha umoja wa nchi yetu ni kuishi kwa amani na kupendana na kujua ya kwamba hakuna mtu amechagua mahali amezaliwa. So I just want to repeat, as we were advised yesterday by President Ruto and retired President Uhuru Kenyatta, let's build our country. Let us moderate our divisions and let's look at the things that put us together. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.